Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan alara at tagapangasinan. Ngam iti agdama, kat adda ijay United Kingdom. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out, iti kabsat ko di Tabaggaw, Kalyaw, Cagayan ni Susan Pataray, kan dagiti anak da. Kan kakabsat ko ada Felix, Petronilo, Pedro kan Violeta, di Tabarukbok, Quezon, Isabela, from Juliet Sugitan. Shout out kada Corazon Balaan, Dabzi, Madeline Ballesteros Milo, kan Maricel Daligis. Giwo Aquino, Narag kan Cabrera family di Tasolana, Cagayan, from Tanya Giwo ti Singapore. Mother ko Priscilla Cacho ti California, USA. Wilma Joy, Rhea Joy ti Macau, Sydney kan EJ Boy, Kane, Ayana, Zane Clinton kan Princess ti Macau, from Erwin Cacho. Inang ko ani Karing Cansejo, Feby Kate Shandy, CJ Lucas, kan Laksha, from April Atanasio. Shout out kada Juvie Kutaran, Marivic Kibael, Angelo Asitura Concepcion, Jasmine Rivera, kan Julie. Si Riban kan Musuela family ti General Prim West Bangar La Union, from Bernadette Musuela. Villanueva kan Kalika family ti Ubog Bangar La Union, kan Poblasyon Sudipan La Union. Rumbawa kan Ambatali family ni Tatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel, from Melanie Rumbawa. Advance happy birthday Kuya Isaias Guillermo, from Lilet Luis.
Anak ko ada Twinkie, Rayavin kan Marben. Manugang ko ada Vanji kan Jemeline. Apo kada Tyler kan Sky from Rhea, Remorao. Shout out kada Iting, Aga, Bintong kan Inong from TP Boys, Tila Paz, Abra. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alea Faye kan lakay ko ani Joselito Galapon iti Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Shout out kada Jocelyn Naabos, Two Tired Adventures, William Bulosan Sr. kan Virginia Kudamon. Happy birthday Anaya Faith Andres ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasyon. Happy birthday pai kan ni Vilmar Canta. Shout out kada Reynaldo Jose, JC, Ayan Jester kan Daisy Jen from Josephine Jose. Velasquez family ti Al-Alinaw Norte Nagilian La Union from Imelda Velasquez. Advance happy birthday kanila kay Rogelio Ubungen from Mericia Bailen. Shout out kadagiti nagagat a secretary, driver, bodigero, helper kan ahente dito'y Creamline Rebisco La Union from Jerry Garcia ti Santa Fe, Aguo, La Union. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lara. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingand naklaangan manang itinagan a Lara at taga Pangasinan. Kanayo nak nga agdengdengeg kadagiti agduduma apadas a maipatpatangatang dito'y Ferds Caballero YouTube channel. Gapo iti daytoy naawis matriknak anang ipatulod iti padas ko bareng adda maagsaw nga adal dagiti padak adumdumngeg. Sapay ko mamanang tamapili met a maidrama. Iti pamilya mi manang siyakla ang tinakaturpos iti kolehyo kada kami nga agkakabsat nga isumat ti makagapo no apay asyakla ang tinaaddaan iti natalgad at trabaho. Gapo iti day tamanang kaya rigan na asyak matan ti kakaisuna a katulungan ni tatang ko amang mangged sipud pimusay day di inak. Rugyak man nga manang ti agsalaysay. Akon tatang, agmano ak. Kasan na ka ti Jaws? Nasa pa kamot ita? Apay, di ka nag-overtime? Saan tatang? Awan din nag-overtime ita kada kami, ta payday. Mapan ka no gatang iti abasto dagiti katrabaho ak. Ay, wan. Sweldo yung matgayam nga agpaiso ita. Wan tatang. Ne. At gayam ti para gastos tayo diti balay. Gumatang kayon ton kadagiti kasapulan tayo. Agyamanak. Talagang agatang akinton bigat ta naibusan ti abasto tayo. Ultimo bagas awanan. Ha? Ne, saan ka di akagat-gatang iti bagas idi napalabas a sweldok? Iso a sinobra akti intad ko kada kayo? Adapay kumaang imay itay di ipagmaw. Imay di mawat iti bagas tawan kanon ti may saang da. Itad nantumot lakanaw intun hadan masarakan ni manong mapag-ekstraan na iti trabaho. Kasta ka di tatang. O sige nga rod, mapanak pay agpalas. Sige tamangan tayo ng taon. Ay abamatan si Adam. Ada di ta silid na nga agribribyaw. Sige tatang. Ngam rumwarak matlaang tada papanak. Sa tino ti papanam, di kakit aginan na kuman anak kao. Palubusan daklatan tatang. Sana bale ta mabiitak laeng. Iso a palubusan daklatan. Naimbagtasan ka nag-overtime ita Lara.
Ada ngamin kayat kung ay bagakan ka. Anya day ta, Ed. Ada kumpanya nga agkasapulan iti kas iti trabaho ta iti balasiw tao. Nga masapol nga ag-apply ta iti agency. Diyan bagakanyak ti office mate ko. Ijay balasiw tao kunam? Anya apagilian? Ijay UK. Di mo tarapapta ti makatrabaho ija abroad. Dahito yung tigundaway. Agiddan ta nga ag-apply. Tapno agiddan tan tumutlaang amapan no bilang. Sigurado adakkel ti mabusbus dita. Saan abali, Lara? Tanod datan ton ijay. So magmamanula abulan, masubot tanton tanyaman na magastos ta ita. Kan maysa, sigurado nga damot ornong mo saan aya? Nabayagan na plano ta daytoy. Kan napagsaritaan tamot tan idi nga agornong tay ta aramatan ta nga ag-apply para ija abroad. Adamot ket din ngam jak amo no umdas. Sana bali, Lara. Maamuan ta no umdas ta ornong mo, apaman ang mapantay ti agency. Kan masapol nga isagana tan dagiti kasapulan ta apapeles iti panag-apply ta. Sapay kumarod ta umanay. Kaya't kumutan ti makapani ti balasiw taaw. Amumat asyak laang tinamnamaan da iji balay. Iso nga basit laang ti mailaslasin ko tunggal sweldo. Jakmot ngamin kayat nga obligaon ni tata nga agtrabaho. Taamok asipod pimusay day dinanang. Kaslawan mo ten ganas na nga agubra. Agtrabaho no kayat na, saan no saan. Di kagda naglara. Mapantanto iti agency. Tapno maamuan ta no umdas ta ornong mo. Kuno anya dagiti kasapulan na papeles iti ipapanta iti balasiw taaw. Magtasimbangpat kan Lara ay naganakan ni ipagmaw intaray itay malum ni manong mo ija ospital. Anya? Ni, saan ay apito abulan laang ti tiyan na? Apay ang naganakan? Kilaat kano ang nagsakit ti tiyan na itay iso ang nagdanag ni manong mo. Nasisaryan ni ipagmaw kat di ubayng adda iti incubator. Kasta ka di tatang? Ay, naimbag na rod ata nakaraosan ni Ipag. Madanagan nga rod ni manong mau tawan apulos tigom da akwarta. Ha? Di damot impagarok nga aganakan di asawa na. Nasisaryan pa'y. Kaya ti asawan, awan pa'y naurnong da? Idi pa'y kuma, inrugidan ti nagurnong, tadi tay mapakpakadaan ti kastoy apasamak. Pangalaan da kumangay mo't Lara. Katagik extra lang mat ni manong mo iti trabaho. Sikan ati mang tulong kadakwada. Sigurado nga daornong mauta natalgad ti trabaho. Tatang, amuyo mo't asyak amin ti agas-gastos iti balay. Pati pa nag-eskwela ni JR. Kasano ko makaurnongak ngay? Imposible nga awan ornong mo, Lara. Nagdakkel ti sweldaw. Tatang, adamot dagiti pagkasapulak amasapul ayurnongak. Kaya't ko ti agtrabaho iti abroad. Iso nga agururnongak iti pag-apply ko iti trabaho iti balasiw taaw. Kaya't mo asawan? Panawan na kami. Nay, kasano kami laangan nga eh? Iso nga rod amasapul nga agpursigimat ni Manong nga agbirok iti trabaho na. Asaan laang nakadepender kada tayo nga agnanayon. Tumakdakkelan ti pamilya na. Di ka din agreklamo, Lara. Sika ti nakaturpos. Sika ti adda na talgad at trabaho na. Rumbang lang arod at tulungam ti pamilyam. Saan lang nga day tabukod mo abagay ti pampanunutam? Sapay ko matamaawatan nyo ti sitwasyon ko, tatang. Masapul a panunutak matan ti bagi kan ti masakbayak. Girl, nakasapsapang sana na may pinta day tarupam.
Ada ka di problema? Kanayon mat nga adda. Kaano ayaan na awanan iti problema. May papan ka di manan iti family? Anya pa'y kuma. Sus me, friendly. Bakit ang kan? Saan nga amin na panawon kan kwartam katarumbang nga ibukbuk mo iti family? Kanayon kamot at tumulong kadakwada saan aya? Rumbang lang nga rod, amang ibati kamot iti para iti wagim. Araramidak mat dayta. Ngam tunggal adda dumteng a problema. Siyak matlaang tinamnamaan da amang sulbar. Ay, apay aya friend ni, anya manin ti problema. Naganak ni ipag ko. Premature J baby. Tapito la bulan na. Naka-incubator. Katirigat na. Nasesaryan pa'y ni ipag ko. Di mo ko na nasika manin gastos para kadakwada. Kasta nga rod timbaga kanyak ni tatang. Isaganak kano ti pagbayad iji ospital. Tawan pulos urnong ni manong ko. Ay, unay mo't daytan. Adamot na urnong ko. Ngam usarak ko maiti panag-apply mi ka ni Ed iti trabaho iji UK. Oh, di imbagam kumadayta ka ni Pudram, Imbagak nga da urnong ko. Ngam ada pangusarak. Ngam sana dimngag. Masapul ka no asyak ti tumulong, tasyak ti adda na talgad at trabaho na. Ay, Ti problema kita, no aramatak da di akwarta di ospital. Kasano nga ibagak day ta ka ni Ed? Sapay namnamaan na nga agiddan kami nga ag-apply para iti trabaho iti balasiw taaw. Iti na ibagakon manang Emmy, gaputa siya klaang tinagturpos iti kolehyo, kan naadaan iti natalgad at trabaho. Kaya rigan na siya kun ti breadwinner, kan siyak matlaang tinamnamaan da amang sulbar, iti anyaman arumso aparikot, nang runa no maipapan iti kwarta. Ultimo ti nauna kabsat ko a pamilyado, siyak ti patudunan ni tatang amang suporta kadakwada, tasyak kano nga rod ti adda trabaho na. Agkadkad man tiriknak no daduma, awan matlaang ti maaramidak, tadyak kayat agumura kanyak ti amak. Kan may samanang, jak matla kabailan asaan at tulungan ti pamilyak. Ngam pagaamu tayo matmanang, saan ang mapakpakadaan ti idadatang ti parikot, kas kuma iti napasamak iti pamilya ni manong ko. Rumwaran inton bigat iti ospital di ipagmaw. Siya kapay lati makamo iti pagbayad iti ospital, Lara. Talaga ka di nga awan sa bali a pangalaan ni manong iti pagbayad da, tatang? Awan ka nung around. Sana balay tabayadan na kantumutla ka no into na dan trabaho na. Kaanon tupay? Kat saan mo't nga agberbiro kiti nasaya at trabaho na? Da, Nasaya at kat di tatultulungan pa iti asawa na idi amang good. agoray ka man, Lara. Agoray ka man. Di mo ka di kayat at tulungan, di kabsat mao. Saan mo't nga iti kasta tatang? Ngam adda ko mapangusarak iti naurnong ko. Katadan to man maurnong mun Halangan mo't abay-bay masaan na makarwar iti ospital di ipag kan kaanakam. Sige nga rod. Siyakton ti mapan na di ospital. Tapno amok no mano ti bilda masapul amabayadan.
Kakamot din, Franny. Kunak na ilaylayon mo ti sana sumrek. Saan, friend? Sayang ti may nga aldaw ko. Ag-overtime aklaangan. Okay, kasano? Talaga asi ka tinagbayad iti amin abil ay hospital? When, friend, talaga nga awan gayam na idulin da mausar para iti panaganak ni ipag ko. Ay, Saan da ka no anam namaan amasapa nga aganak? ay na, Franny. Swerte da kit di ata da ka amang supsuporta kada kwada. Kat dayta ti pagbilibak kang ka, Franny. Ang panunutom ko mamot ti masakbayam. Kun sana pati di kabsat mo pamilya doon kat pasuportaran pailakan ka ni tatang mo. At dapat di burida kaya pagad adalam. Ay nako. Ti parikot ko ita, kat no kasano nga ibagak ka ni Ed, ajak pa'y maka-apply ita iti ibagbaga na at trabaho. Tanausar ko ti urnong ko. Well, good luck kang ka, Franny. Sapay la kumata kanayon ang makaawat genobium. Sapay la kumata saan ama uma amang oray kang ka. Anya tinapatay ko pagsaritaan ta ako nam, Lara. Ed, pasensya kan. Jak pa'y maka-apply ti trabaho nga ibagbagam iti balasiw tao. Naganak namin ni ipag ko. Kat si ka man iti naggastos. Kasta ka di? I'm sorry. Amuklatan, Lara. Adang arod mabalin ko? Pamilyam ti masaknan. Amok nga isuda ti pilyam. Sana siya. Saan mo't nga iti kasta, Ed? Makisarita ako mga itantan tapay laeng. Adan tumot la sumangbaya sa baling nga oportunidad saan ka di? Lara, maawatan ka. Napatagkan ka ti pamilyam. Ngam panunutom kumamot ti masakbayan ta, ah. Ado ti arapaap ta. Kat karaman di ta ti pamilyam. Ngam kasano amang rugita. No kanayon latan nga gin-inuray ta. Anya harot ti kayat mo asawan? I'm sorry, Lara. Ngam nakapagdesisyon ako. Ituloy ko tag-apply. Mayat ka man no saan. Kasi tinako-nakon. Awan ti mapasamak ka data. No kanayon ang maitantan ti panggap ta. Isa ang maawatan na kuma. Sige. Saan ka alapdan, Ed? Jakmat kaya tasyak ti agbalin at tubang iti panangragpat mo kadag iti arapaap mo. Aramidam no anya ti amom makapasaya at kan ka. Si papalobusak kan ka, Ed. Nagsarita kamin ka ni Ed, friend. Kat, imbagam kan kuha na tinapasamak, Franny. Anya nga iti ko nana. Patuloyan na latakano ti panggap na mapan iti balasiw tao. Ha? Uray sana ka makasurot kan kuha na. Anya? Ay, daytan di bagbagak, Franny. Saan nga iti amin nagundaway kat maawatan na katinobium. Siyempre, adalat na marik na napan nakaupay. Amok na ita. Ngamaan niya ti aramidag. Pamilyak ti masagnan. Wen, adata ditan. Ngamsaan nga iti amin nagundaway. Awan mo ti dakas na suportaram ti pamilyam kat. Ngamrumbang lakom amang ibati kamat iti para iti bagim, Franny. Nangro na katad na nobyam nga gururay kang ka. Diyak mo't mapabasol ni Ed.
Amo ka nabayagan akayat na maisagaan namin ti masakbayan mi. Kat, kasano nga rodan? Pinalubos akon. Amo ka talaga desididon iti panggap na. Sayang laang. Kunak no da ito yan tirog iti panagsaga mi para iti masakbayan mi. Well, ikararag mo laengan asapay kumata mauray na katinobyom. Kang runaan na, saan ko makakita iti sabali a babae iti papanan na apagilian. Nasakit man para kanyak tinapagsaritaan mi itinobyok manang Emmy, awan tinaaramidak, tadyak met kayat asyak ti agbalin atubang, tapno matunoy na dagiti arapaap na. Amok ana pasakitak tirik na ti kaayan ayat ko, gaputakas iti sigod, inununak manen ti pamilyak, ngem dagiti arapaap mi. Impagarup ko manang numapunas matlaang ti pasugnod kanyak ni Ed, gapo iti nagbalin a desisyon ko. Ngam nadlaw ko akim mayakay kanyak tinobyok, sipod na pagsaritaan mi, asa anak a makigiddan kenkwana, nga agaplay iti balasiw taaw. Hoy, Frenny, bigbigat nga may-mayang ka dita. Si kamat gayam, friend. Apay, anya man ayat tinaon nagapampanunutem. Amom ka di nga oray siyak, apektado akiti kasta makitkitak adjar mo? Nagdakkel ngamin tinagbaliwan ni Ed. Manipudyak nakasurot kan kwa na nag-apply para iti ibagbaga na at trabaho ijay UK. Ay na, Frenny, amom, oray siyak, nadlaw ko dayta. Di ka lakay ta pagdamagan, iso apatay mali siya aklatan. Diyak namin kayat, anakarkaro ang madigdigan ti marikrik naam. Namin ano nga inawagak, tadyak mo ton mauray nga awagan nak. Ngam kanayon na nga ibaga abisi kano iti trabaho na, kan iti panag-apply na ijay UK. The question is, kasta nga tangag paiso, Frenny? Amok arason na laangan da jay, friend. Talaga na disappoint. Gaputa di na ninamnama. Ajak makasurot kan kwa na. Ngamjak matkat di mapabason no kasta ti marikrik nana. Tanabayag matan nga agur-uray. Tapno marugyan min ama isagana ti para iti masakbayan mi. Kas itinakon Frenny, saan nga iti amin akan ito kat maawatan na katinobyom? Saan mo siguro pakabasulan no panunutom matan ti para iti baggim? Jet, Iso masapo lamang nadengkan sakbay ang maladaw ti amin, Frenny. naimbagtad da oras mo ita nakisinara kanyak, Ed. Kunak no busy ka manan. Pasensyakan ka dagiti napalabas nga aldaw. Talaga nga na makumikumak. Okay lang. Maawatan ka, Ed. Lara, talaga kaya't kumot nagkita ta ita.
tapno makapagpakadakan ka. Ha? Nakaawat ako ni ti email manipod iti kumpanya nag-apply ka di UK. Naawat ak. Ag-flight ako niton sumaron no alawas. Ha? Kasta ka di? No kasta talaga apatuluyan mo ti mapan iti balasyo tao? Saan ka daday tatarapapta? Ngam saan ka mata makasurot? Pasensya ka na talaga, Ed. Diyak mo't namnamaan dagiti napasamak. Okay lang. Oray ka sa nung matayat ko makadua ka no saan mata mabalin. Awan ti maaramidak. Ngam sapay la ko ma. Tama kapag panunot kan tumatlaan. Ed, Diyak ilibakin ka. Naupayak gapoy tinagbalin ang desisyon mo. Ngam di kag danag. Maawatan ka. Amok mo ta sana siya ti pilyam. Gapot ti pamilyam ti pang pangrunam. saan mo takasta, Ed? Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Amok day ta. Ngam jak may kari nauging kat ka ano ang makaurayak. Jak mo ti pagbagadi mong tulungan ti pamilyam. Ngam ipaayam kumamot iti panawon ti maipapan ka data. Dagiti arapaap ta. Ti masakbayan ta. Agyaman nakiti pa nakaawat mo, Ed. Katsapay ko ma. Tasaan ka nga agbaliw. Inton addakan iji balasiw tao. Apay, di ka mapanagtrabaho italara. Saan tatang? Adda na patag nga aramidak ita. Isa alimangan nakpailaang iti trabaho. Di pa kat kailalan ti may kisa iti swildom ta naglangan ka. Sa nabali tatang, tamas na patpatag ti pagnak ita. Kasta ka day. Ay wun gayam. Awan man iso aminan diti balay. Amo ka nagsweldo kan iti kalman. Ited mon ti paggatang ko kadag iti masapsapol diti balay. Wan tatang. Adoy ti kwarta. Nay, apay ngay aday tulaang. Kurang day tao eh. Di mo tunggal mangtad kakit ada sobrana. Sapay igatangak kumaiti gatas di ka anakam. Pasensyaan nyo pailaang day tatang. Adamin iyor urnungak. Kan, apay ang masapul ada kayo ti gumatang iti gatas di anak damanong. Rumbang ko mga isumot ti mangipaay ti kasapulan di kay anak nga anak da. Nay, apay ang lara? Imutam di kabsat mau? Saan mo't nga iti kasta tatang? Ngamrumbang ko mga amuna mo't ti responsibilidad na iti asawa na. Saan akanayon ang nakadepender iti sabali a tao? Saan ka matasabali at tao ah? Ada mo't tagitinas ka na paggastusak. Ada pa'y pag-eskwela ang kakabsat ko. Kabailam day siya. Nagmayat ti trabaho. Tatang, naskan nga isa ganaak mo't ti masakbayak. Maawatan nyo kuma. Apay, kaya't maunti makiasawa. Panawan na kami iti kabsat mau. Naumakan amang tultulong ka na kami. Tatang, uray kas pangarigan makiasawa akon. Di na kaya't asawan asaan kayon atulungan. Ngam sabalin to no adan asawam. Di munton maipaay ti amin nakasapulan may iti kabsat mau. Saan apod no dayta? Uray anya ti arapaap ko para iti masakbayak. Karaman kayo iti dayta. Ngambay andak kumamot ang mga ramid itan iti kayat ko para iti masakbayak.
man. Apay nga absent kay di kalman. Ay na milagro. Itala naglangan ka. Sigod-sigod adi mo kay ti aglangan. Tamasayangan kay ti deduction mo. Friend, adda ibagakan ka. Kat sigurado amaragsakan ka iti ipadamag ko kan ka. Oh, anya day ta friend ni. Ay na, kasla magagaranak pa na makaamon anya day ta nga ipadamag mo. Napanak iti agency ang nag-applyan ni Ed iti trabaho para iti UK. Ha? Nag-applyak iti kumpanya nga ayan ita ni Ed. Agpay sa friend ni? Ay na, at last, nakapagpanunot ka matlaangan. Agpaiso ti kunam, kastamot ni Ed. Panaon mo tantap na sangwak iti para iti masakbayan mi ka ni Ed. Kat sapay ko ma, tamaawatak, kat makapana kun iti kabiitan a panawan. Ay na, friend ni, sure daytan. Sigurado ang maawat ka. Kano nagpintas ti credentials mo kas kada work experience mo. Sapay ko ma, friend. Magagaranak mo tan ang makapan iti UK, tapno agkadwa kami mo tan kan ni Ed. Nadya ko na mga ibagam, Lara. Tatang, naawatak iti kumpanya nagaplayak. Anya? Umakar ka iti pagtrabahuan? Saan ka kadipay a kontento iti masuswildom iti kumpanya nga ayan mo ika? Tatang, amok nga ado ti oportunidad iti trabaho nga umakarak. Saan din no ayaday ka? Ije UK, tatang. Anya? Agabroad ka? Hapay di mo imbagbaga kanyak apatuloyam gayam day ka apanggap mao. Amo kami nga agkadkad kayo, tatang. Amumot lagayam. Kasano kami iti kabsat mo no panawan na kami? Kasano ti panagadal di adaym? Amumot asikalaang ti pangnamnamaan may? Di kay agdanag, tatang. Di kay baybayan. Nang runa ti panagadal ti kabsat ko. Namnamaan nyo nga ipaay ko dagiti kasapulan nyo. Uray adda akon iti adayo. Maipaayan kayon iti narangrang ay apanagbiag, tatang. Iso asapay lako mata maawatan dak. Lunak nga dadanag ko iti dayta panagsarita mi iti amak manang Emmy. Ngam ingka gumaak tinagbalin a naturad, kat tinakderak ti desisyon ko, iso nga awan nga rod tinaaramidan ti amak. Kalpasan laeng ti sumagmamano alawas, apaman analpas ko ti amin a kasapulak a dokumento, nakapanak metten dito UK. Kat nagtrabaho akmat laeng iti kumpanya nga ayan ni Ed. Iso analaos ti ragsak ti kaayan ayat ko. Ingka gumaak nga impamay sa ti trabahok ditoy, tapno sa anak nga aglangan nga gipawit para iti kasapulan ti pamilyak di ta Pilipinas. Nang runa ti para iti panagadal ti kabsat ko. Di ta nariknak ti panagsubli ti sigod a kinalailo kanyak ni Ed manang. Katkas iti ingkarina, suportado naklatta iti panang suportakmet iti pamilyak. Ininot nga rod ang nakaurnong kami para iti pan nakatungpal dagiti arapaap mi. Kat ur-urayan milaangan ti umno apanawan tapno makapagsimpa kami. Nayawag kumatan ka ni tatang ti maipapan iti plano mi iti kaayan ayat ko.
kat mariknak nga awan panagkadkad na, tamamati ak amariknana asaan kun to ida baybayan nga uray agasawa kaminton ken ni Ed. Daytoy tipadas ko manang, toy pagayam mo, Lara. Lara, pagayam ko, dayawag ti kinasingpat mo nga anak, ta ipapaay mo amin at tulong para iti pamilyam aginggat kabaalam. Ngampod dumat ti balakad dagiti naasidagkan ka, apanawan maten tapno panunutom mo ti para iti masakbayam. Ita, nasubalitan amin a kinaimbag mo, babaan iti parabor nga impaaykan ka ti Apo anamarswa. Sapay ko ma, tagtultuloy tinaimbag agasat asimmangbay kada kayo iti nobyom. Kat itapay laeng, kablaawan kan, para iti naragrag saktupay a panagdannayo. Alakastan, pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu